berai. Omtwi kheno berai tonimani, mana phuru hwnkhe omtwi khe phirogwi, bo omtwi kheno yakam ni yakam tham. Mali phaikha. Mali phaikha. Tai kunu kwrwi omo haino abo. Omtwi kheno berajak. Age bo. Kheno berajak. Abo tam bagwi mal khana abo bahai tam. Hwnkhe aphuru simi no bo ta, mane soitom hinwi chwng uansukha ta. Mwtai rok soitom. Mwtai no, soino mwtai, soitom no wngkha na hinwi. Nono karwi tei seba nuknai tongo aphuru abo. Ani iko nokni borok rok nukbai kha. Nukbai kha. Ani songko malmani nukmani sabo sabo ang kisa kok salainai. Tamoni khe borok munsuroni thani o belai no uanama singsa obo, tamoni khe kaisa bokholo hai se kunu aro bahan kwrwi kwthang kwrwi, phiyaba o songko mal kha hinwi o jaga kothoma achai phaikha, Mudibari o omo hai kami o. Sabo nukha, a jora bwswk borok nukha, ang kisa kok sanai. Nwng bo do nukha a jora? Soi soi no ang bo nukha, soi dong no. Bahai live o puila omo. Live o tonimani no hwnkha khe. Jibono achai phaiwi puila omo hai tabuk do nuk. Tabuk nuk ang, chwng puila phuru khe biya thangya, mo bini khe khaksa malna hin tong ta. Kunu aro kunu bahan. Kunu kwrwi, bahan bo kwrwi, bokhong simi no. Hwnkha. Abo twi na kakha. Khapangni takhuk tai bukhuk song, ang tini haino hai phai sok paikha, Hejamara RD block bai wngya wngya haphano 40 kilometer, hai kaba 30 kilometer, kuthuk hasuk omo hai thai jagano ang phai sok paikha. Tamoni hwnkhe chini thani o kothoma manmani o jaga o, obo wngkha Modi Para, Lokhomoni Para hwno Modi Bari. O jaga o wngya wngya haphano yang twi kinar side o 11 family, 12 family hai o jaga tongo. Phiyaba himte himte belai no lengkha. Tamoni hwnkhe borok ni kami ni lama belai no hamya, lama do hamya, yang wngkha do road tongo, pitch. Abono karwi yang o himwi ma phaio, twisa butok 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 khaiwi. Ang thik Modi Para ni thik o jaga o kothoma mamani, ma songtramano mwtai mamani, Baba Goria mwtai phaimani, abono karwi bo haino songkorok mamani, omo hai kwbangma kothoma o jaga o, bwsa bwsa mwtairokni kothoma o jagano achai tongkha o Modi kami o. Omo hai khe kothoma manwino ang tini jorani news, watwi jora phano, saltung jora phano tongmani ang tini oro phaima phaikha, oro je mwtai manai ma bai kok sanani bagwi bomo hai khe mankha, tamo wngkha, bomo hai borokno hamyano hamrwi tongkha, o kothomarokno naitugwino ang Modi kami o phai sok paikha, Modi Bari phai sok paikha, tamoni khe Hejamara RD block bai belaino kwchal wngya wngya haphano 40 hai kaba 30 kilometer hai thai jagano mwtairok kwthar khlaiwi o jaga tongo. Nai nai da ang norokno phunuknai, obo thik o nukhung obono nok. Nai nai di o jaga mwtai tono, ma songtramano o jaga tongo. O thai jaga o, o nogo, o kami o no Baba Goria mwtai nukjak phai, Baba Goria phaimani, ma songtrama phaimani, abono karwi bahaino kwbangma ma Kali rok phaimani o jaga kothoma omo hai achaijak. Obo hwnkhe Hejamara RD block hai khe ba Simna constituency, o thai jagani Modi Bari. Ang twlwk twlwk khe thangwi norokno phunuknani chaitoknai. O jaga je ma, je mwtai manai, bo bai bo kok sanani bagwi chaitoknai. Phiyaba chwng kwchalma hachal himwi o jaga o, lahar do hamyano, bike ayang twi kinaro ma kabuo, himte himte chwng o thaio phaisok paikha, naidi ang norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Kusong ang thik phaisok paikha, ma songtrama mwtai o jaga potirpon mwtai tongo, oro mwtai manai rok bai ang kok sanai, oroni ma song bai kok sanai, bomo hai khe mankha bahai khe, phiyaba chwng phaisok paikha borokni nukhungo, mano khulumo puila do jora news chwng phaisok paikha. Kha kaham yapharo. Tabuk je phung kwchang jorao. Borok wng twtwini jorao. Nini thani chwng kothoma manwi phaimani, Chwng do kwchalma tabrom di Hejamara block bai wngya wng phano 40 kilometer, 30 kilometer hai jaga o chwng bo waispan sokpai kho. O jaga o ma mano hwnwi khnamani, bom hai khe mankha bahai tamo kisa sai khnagradi lukurok. O, abo hwnkhe to je first yaphangni simino ang sanani thangkha hwnkhe ang first yaphangni simino ang saima khna risinai. Puila hwnkha kai o sal mane Goriani tanjini tanjin mane o tak lai thangnai Goria mwtai wngmani. Hwnkhe aphuru o aswk to ang je first ni simi je o Kalbari thangwi je a horo phaiwi. Jephuru mwtai manani signal borok bophuru simi chengkha abo kisa sai khna ta aroni simi. O hwnkha kai je o ang sanani thangkha kai abono je mwtai manani kokno sanani hwnkhe ang je puila swkal kolopjagwi hai wng hai mani ang obono swkang ma sanai. Puila aphuru amo hai wngkha na? Abo hai, abo hai swkang yaphang ang abono swkang saima khwnai na, aboni hoite se ang mwtaio ang bakhlai kok ma sanai. Sanani khe ani yaphang abono swkang ma sakranai ang swkal je kolopjakmani. Puila o horo, sombarni hor, hwnkhe horni 9ta digi o, 9ta o 10ta bajikha. Horni horo hwnkhe achomsa o kha kwlwi saui, bwkha kwlwiwi chuki o ang thumani chuki khato thui maliya. Hwnkhe ang ani Goria mwtai gana ro. Goria lai khata lai 10 din wngkha ta. Hwnkhe ophuru ang ani bwsaino saka, tangwi jani ang kha kwlwimani tong maliya, hwnkhe bo kisisa aphuru bini wngkojak ta, hwnkhe oro thui manglakha, tangwi bo jani twi wngkha, phendi bo se ang dehar kwlwimani hamliya, hao ma thulai sinai, hwnkhe do thuri akon hao ka hao phano hwnwi thuka, hwnkhe o sagori chumjaknai kaisa phano nahaliya, atkasa hor 12ta hor kakha, 12ta horo hwnkha khe atkasa bo bo agini dino hwnkhe ang amtwi je kunu sichanani ba horogo swtwi narwk bwchana hwnkhe ang ani bwsaino sochao. Aphuru hwnkha khe ani kunu ang emang de mukthang de hai ang kunu kha siya, emang de mukthang de hai khaiya atkasa ang dehar kwlwi prai kwchangma hai wng hai kha, kwchangma hai wng hai kha aphuru kai ri nahanani hwnwi atkasa chuki ni ri no nahanani hwnwi atkasa bwkhao simi kisa muitu wngwi bono bo sochaya agini dino khe bwchana hwnkhe ang light rok phano rio, sochaui phone rok phano light thono hwnkhe sochayaui burum baram bachaui thangkha ang obtwi khai yak kepleui obtwi khai kwlai rikha hwnkhe je ani chili aphuruni obo o je khatni je o sani ani o talik hao nangkha hwnkhe nangkha hwnkhe ang arono obo kwsa ekdom chuksai hai kha hwnkhe ang a khat saka o lengwi bwdapsa kwlaiwi kapkha. Hwnkhe aphuru khe ani bwsai hai nwng ani gana se rokoi thui tongmani, nwng tangwi atkasa tangwi aro bo thangwi kabwi tongwi kha. Hwnkhe aphuru khe ang kap twtwi no kha siya wngwi leng thangkha, leng thangkha sijai hai khe saka atkasa ang tangwi bwchajak twi wngkhai. Buprajak twi, buprajak twi wng sukha ta dehar. Hwnkhe bono kunu phano control khai maliya ang kha siya mang se hwnkhe bono ang atwi twtwi no saka nwng light simi phwnang rigara di thani, light simi no phwnang rigari hwnkhe light phwnangwi rikha bo, light phwnangwi rikhai tamo wng hinwi swngkha hwnkhe nuhundi nok ganani ma songo, nuhundi ani bwkrajwk ma songo ta. Hwnkhe nok to jotono gana gana no hwnkhe nuhundi nwng ma songo nuhungadi amtwi ya khe nwng ano banchiri narwk manglak hwnkhe bo nuhungkha amtwi twtwi no ano naitwi no hwnkhe nuhungkhe ma song thangkha, thangkha hwnkhe kai tamung tamung hinwi swngkha hwnkhe ang atkasa o chuki thuna bo thui maliya horni 10ta o. Gaptwi hinwi hao thumani aphuru khe muktwi sa aram khaino mankha, eko ta hor 12ta kakha hwnkha kai, eko atkasa kha mang siya khaiya ang omtwi khai phai oro kwlaiwi, omtwi khai chop khojak khe kwlaiwi ani ko omtwi thaka hwnkha uanajak laikha hwnkha aphuru kai, robon thalaikha. Kwsa robon sai oboni hoite nongo kukhata. Hwnkhe taka twi ko hojo holika hinwi mano hwnkhe. Kolop phaimani hinsinani. Aphuru hoite hwnkha kai, aphuru hoite hwnkha kai. Puila first ni aptwi kok ani light ni abono. Agero tiyong aboni swkang rok. Aboni swkang bo wngkha. Abo ang saliya ta. Aboni sai swkang bo o ang onek rugi wngwi chathai rok bo wngwi ang babanjino bamban aborok khe ang saliya hwnkhe je oboni hoite sachino abo bo tongo ani hwnkhe abo saliya. Hwnkhe aphuru wngkha kai mwnwinani cheng hai khe ta ang. Ha, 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 kaioi. I mwnwi sai hai khe ta. O aphuru ang to je tongnai rok sao, ang to kha siya. Je mwrwknai rok sa ta, hwnkhe aphuru no hoite khe mwnwi phaio hwnwi hwnkhe borok ano aphuru kai tola tikhlai lai khna hao no hao. O chuki o hwnkhe besep jaga hwnwi. O nobar phlang phlango toni wan hwnwi hwnkhe nok ganani kaka song khnaui borok phai lai kha. Bukhuknwi no kaka kaki bwsarok bo phai kha. Hwnkhe phai bai kha hwnkha kai. O dino hwnkhe borok tongphuru khe kisa sarima hai wngo, hwnkhe ani bwkrajwk bai ani bwsai tei nok ganani ani buprang wngkha songrok khai buprangjwk buprangrok songrok khai borok hobong hai kheno ma mwrwkkha hwnkhe nok ganani kagi songrok hwnkha khai ophuru le hol isi tongma ba. Bari khe ba sahordi hwnkhe chwng thang thwigra wano hor bo tongkho ba hinwi borok khai kiphilai thangkha. Hwnkhe aboni pore khai yang horo hopung ma thuliya ani ama, horo hopung kwlai ma thuliya yang, ang amtwi wngmani hwnkhe ang yang horono ani ama songno yang call khaihorkha ani bahanojwk songno. Hwnkhe horo to tei boro aswk thangmana ba, hwnkhe phung ai thangano hinwi oro taising phainai biyang thaka Rakesh. De o bini mwnainono twlangwi ani ama thangkha, thangkhai ani ma khai, ani ama khai hinkha ano uko ayongo twlangwi nairi naigwna. Norok boro. O hor wngkha do, o horni 10ta o kolop kha. Hingkha hingkhe abo tai sari liya wng tongkha na, amo haino wng tongkha bahai? O phung ai khai kisa sarikha. Phung ai sarikha. Hingkhe aboni pore taisa tidong pi? Wngo. Hingkhe abo tak sai phai tongo. Hingkhe phung ai khe kisa sarikha, hingkhe a sarima jorano ani ama thang sogwikha. Hingkhe bono hino ani amano, norok kwrwi aji rogo chalainani bo kosto hingkai, rang puisa rok bo kwrwi hingkai ba. Hindi ayango nairi rohorano, buma to bwsano bwthana muchungya ba, hingkai nairi rohorano, norok hingka kai ba, khwna bazar tei Hejamara bazar ni gari bai haisidi, hingke ang nihirokno twlang sogano hinwi, ano khe borok ani ma twi phaikha. Hingke twi phaimani pore hingkai, oro hosa tumani dino bo wngliya, kaham no tongkha, kaham kwrwngno. Hingke ten dino salo bo salsa. Nwng wng mankha oro do ong na ayang do ong? Ayang ni hoite. Ani ayang bwsai ni para ni hoite. Bwsai ni para. Okhani soi nok sina. Hingke abo twi phaikha ama, hingke adino tuman dino kaham, mongolbar wngana adino. Hingke o dino khai kunu wng phailiya oro phaiwi. Mane salsa kolopjakliya ta, hingke ten din o jaga hai hingkai. Hamjwk thang para kha boro? Abo khai uko para khe to chini abo Jumia hinjago, hingkai Jumia para. Aro se wngo na gothona? Gothona aro ni se. Hingkai bolok khai ponchayat khai Dumakari, Dumrakari. Hingkai obo twi haika hingka kai ten dino hingka ani bwsai haika ta bazar twi. Hingkai adino bo salo sapung kaham no. Hingke teisa phung horo hopung bo kaham no wngkha. Salnwi jora tei kaham no tongkha yango phaiwi. Ten dini phungo hwnkhe tei waisa mairang luta hunani hinwi aro iko oro no ta phurkai. Mairang luta huna hinwi huchi maya kho huna hinwi achukjak. Hwnkhe no tei waisa wngwi habwi phaibuka. Salo hwnkhe habwi phaibuka hwnkhe. Habwi phaiphuru khai kwchang wngkha hwnkhe no kwchangma bothorai thaiwi achomsa kabwi phaio swkang. Nwng tai siliya wng thango? Tei siya ang. Nwng twma khaijak, twma kok sajak, ang tei kunu saimaya. Abo je gana tongnai rok simi se saimanani saimano, ang kunu phano tei kha siya, ang kunu saimaya. Aphuru nini bwsai tongo na? Tongo. Phaila dara kisa kok sagra ang, jephru nini bwrwi o kolopjak phuru no hinsinani, bomo hai feeling phai, tamo kok dosa bahai, tamo bomo hai nuk nuk? Iko hawa no prapsa kwlai achugwi iko. Kunu phuru khai ko aptwng ta kabui chirikhok phaita. Hai kabui chirigo. Tai tama tama ong? Hingke ko mutin ta hula hula rok wngo, kaphra ma hai rok wng tai ko kisa kisa. Kato kaphra ya. Borok no buini borok bumung rok sobo. Buini mung rok sata. Tamni sasa bwkha. Je khainani mung sata. Oh. Je bono khainai. O khainai je hapai kha na. Hapai er pore buini mung sakha ta. Bono je khainani mung sata. Mung sao. A hamya borok ni mung. Oh, abo khe sabo sasa? Bono sao. Ani bwrwi ni sao sama to bini sakri sapai ta. Bono kisa kisa sai man ta na. Bini sakri. Oh, bo si sao wngkha bo manjak. Mane bini sago habwi sapai ta borok hamya bini sakri habwi. Direct ani bwrwi do sayo. Bini sago aphra hamya hapai ta. Hingkhe hamya ni sata. O hamya no ang phai tong bono aro hinwi sota na. Hingkhe bo kuno hamya de khailang aphro haphro? Bo ba borok hamya de. Iko bono aro haphro? Iko mutin ta ko khailang ta. Nwng bahai nukha hingkhe bahai wana ma hai de ong bahai nwng khoroksa boni bihik wng, bwsai wngwi. Wana wana ta wana chinta wng ta aphro. Deha rok twmang no bahai bung no belai wana ta na. Wana wana ta wana aphro je wana suka ang ebono. Wana suka na. Kun phano samung rok khainani kunu bwkha kwrwi kha. Feeling malang thang. Mo tang muting kha, ani jibono tang muting wngkha hinwi ang uansugwi ma tong tei ko. Nong nung khiu je ma hai ma wngkha. Taisa srapsa yagulo taisa kok salaini do. Hingke er pore to mankha kisa sapigra de. Hingke aboni pore hingke teni no phungai khai iko Abo ani mami song swkang, aboni sai swkang bini bwsajwk bo kolopjak kha ani sai swkang. Hwnkhe aphuru borok thangma jaga o bak hinjago ayang Borkathal gana bak. Aro o khoroksa mano manaino bini bumung hwnkhe khe Gita. Hwnkhe ma Gita ma, bini aro hambo hwnwi aro twlanglai thaka. Hwnkhe aro gari reserve khaiwi amtwi diborni 10ta rok wngkhna na, 10ta rogo twlang thalaikha, twlang thaka hwnkhe aro je tongwi phuru kaitor kaham kwrwngno wngkha. Hwnkhe aphuruno o ma no sai rohoro, uko ma ang to ayang ani amani nokni se haimani ani yang nokni hoite phaiya hwnkhe ang ayang de lainani na oro hwnkhe nwng sal bwswk kiriwi kharwi tongnai. Nwng nini nogo no thangdi, nwng test khainani nangani hada ham ha hamya, nwng nini nogo no thani hwnkhe ang horni chwng arono hor 7ta bajikha, a mani aroni kutul hainani no, hor 7ta hwnkhe bo to tabis rok rikha, hwnkhe tei kwbangma rok, twipora rok rikha, hwnkhe chwng ma song to yang, ma ani ma song to yang kiphil hainani hwnkhe chwng ani bwprang rokno sahorwi bo bai bai nahar haikha gana bai ang tesa hwnkhe chwng nogo thangkha, hwnkhe o horo hwnkha khe hosa o dino bo kunu wngliya. Hosa kaham no ma thuka. Hwnkhe hosa kaham ma thuka de hwnkha khai, tendi no khai salo bo sasa kaham no tongkha. O sasa kaham ya, pogwi thangkha, sorry. 9ta wngko sal wngkha, 9ta sal bajiwi phaiphuru hwnkha khai. Salni 9ta o? Salni 9ta o. Ani ama song, ta ani bwkrajwk song. Ang current bo kwrwi a jora, hwnkhe kisa tukui phaigrana. Abo ayang para o? Ayang para o tukuna hwnkha khai kisa twi hakchal ba. Hwnkhe ani ma song twi yango kiphil phaikha, borok aro mwrwk tongmaliya hwnkhe. Oko bari ba bari ya ba sahordi hinwi simi saikha abo wi, hwnkhe phaikhai o ani bwkrajwk norok nogo tongnai rok ba norok kisa nai tongna de, ang tukui phaigrana ko hinwi ani bwprangjwk songo sai kwlang thangkha. Hwnkhe aphuru no ani oko parani khoroksa pi kwlaio, bini bumung khe Kusum Koli, bo bo swrapsa bwtwi wngkha hinwi naina hinwi phaio, hwnkhe aphuru no current swnamnani bagwi current thangjak buphang rok nango hinwi buphang tangkhlainai current swnamnai rok bo kwbangma tongo ani nukuchugo ta. Hwnkhe ang tungphlao hinwi ayang o khe tei kisa thanda hinwi ang ganti nogo achugwi tongo, aphuru khai o current swnamnai rok kisa unsrukha, hwnkhe tei ano nai tongwi nai pi Kusum bo, bobo kok rok sawi ako, hwnkhe aphuru no ang ani mane bwsak juda hai wng tongkha ta, hwnkhe ani bwsai khai samung yang rang puisa yago kwrwi ba samung khainani ma thangkha, hwnkhe bo samung khainai, samung muiski balwi nogo hapai dorop hwnkhe no ang mai muise chai maya khu aphuru phungni mane o khwiya ta. Hwnkhe bono nuk rikhaino aphuru bo uksa wngwi ang kapjak twi haikha, hwnkhe khaino tamung tamung hinwi bo ano nogo hapaikha, ma bai baksa se hwnkhe romkha, hwnkhe aphuru khe ani bwkrajwk omtwi hinwi no ganani kagwi ang tongmani, hwnkhe borok tongo tongathung hinwi tabukno nogo hapai dorop, hwnkhe aphuru khe tei waisa a sal 9tani simi je amtwi wngmani pwrai hopung srwng, hopung srwng aikha ta, mwrwk laimang. Wngo srango, wngo srango wng tongkha. Wngo srango, wngo srao, wngo srao. Hwnkhe aichugo hwnkha khe ani ama songno sahorwi, ani ama song aichukni bisingo, horni bising sahorkhe aichugo no sogwi kha borok bo, hwnkhe o dino hwnkhe ani ama iko ano twi phaikha teisa. Hwnkhe bo mane o bwsa khalaijakmani ba, bo bo joli titing kok thaisa sabo kha ta. Hwnkhe ang ani bwsano tei phisi phirok liya. Osi rosi roholiya. Aro bar bar wngo. Hinwi simi thaisa sabo kha, amswkno sabo o. Hwnkhe obo yango twi phaikha, hwnkhe twi phaikha o dino bo ayango ani sai swkang mano manai tongo. Aro twlang thangkha, direct lairiwi, hwnkhe arono chwng horsa boti tongkha. Hwnkhe tongwi aro je mandop haptok phuru khe swrai tongo. Hwnkhe mandopni kisa side khe norkhaino aro bo wngo. Hwnkhe aroni pore hwnkhe tini phungo khe hamkha, hwnkhe tabis rok kanwi rwkhe hamkhe solika hinwi nogo twi phaikha. Nogo twi phaikha hwnkha khe o nogo twi phaimani horo khe teibo barikha. Hwnkhe tei oro. Hopung o dino ma thuguliya, teibo barikha hwnkhe kunui a dino hwnkhe ani mamini, ani mam kotorni bahamjwk bo wngjak. Abo wngphuru bo, ma thuya wng tongphuru, kunu luma hai buya, bokhorok sama buya, kunu ya haino deher mang da kwlwi tong, bahai wng tong. O je borok hapnani phuru hwnkha khe je o hamya borok hapna hapainani phuru hwnkha khe, ar kaisa li kwchang wngwi lengwi thanai, kwlai thanai, tei mokol phiyok kwlai maya, omo mukum twtwi no kok sai tongnai hwnkhe. Kok sai tongnai. Hwnkhe mokol phiyok yai bo borok sabo jora khe mokol phiyok yai bo sao. Hai mwnwi na waisa. Mwnwi yo, khe bumung, bini bumung sao. Abo ta ang to sai maya u recording rok khaina rwkha hwnkhe ang khna kha ta. Omtwi khe de ong hwnwi, hwnkhe o ko Mwnwio tei bumung sao, hwnkhe aboni yagulo hwnkha khai tei nini phung ai thangkha, phung ai thangkha hwnkha khai wngkha 7ta wngkha, 7ta phung wngkha, aphuru khai uja kotor nahasinani hinwi ayang ani bwkrasong uja twi phaisina hinwi ochai, borok tunani ongkhorsi tongkha lamao, hwnkhe aphuru khaino atkasa ama kwchwng khai mwtwi khaiwi phaiwi yachak phaio. Oko kunu uja uju ta nangdi, ta nahadi, nono ang sai homa nwng muitu da tong. Nono ang bwkha simi si rakdi, ano manikha, ano simi si mani tongdi hinwi samani sai rohormani muitu da tong. Uja uju nahana nangya, ujano kok kiphilwi rohordi. Tabuk ang phaikha nini oro, ang ani bwsano oro nono bagwi rohorsina, ang aro buma tongnai, aro nino ta, aro ni amano ta, hwnkhe ang aro buma Durgama. Durgama. Hwnkhe ang aro buma tongnai, nini oro bwsano bagwi rohorsinai hinwi adini simi hwnkhe iko ang bo ano jokhon khairokjagwi yachak phaikha ba, judi ang tabuk yachak phaiya hwnkhe o 10ta hwnkhe no nwng thwinai, tak iko 10ta hwnkhe thwikhamun hinwi sapai ta. Yachak ya, yachak phaiya hwnkhe. Abo horpung lengkha na? Hwnkhe salni 7ta kakha. Aswk hwnkhe kwchwng khe nukha? Kwchwng khe phai yachak phaikha ta. Nwng do nuk? Ang no. Nwng nok bisingo do na phatar do? Iko o jagao, doglam sujao. Abo haino emang mukthang hai wngwi. Emang buya mukthang buya hai khe yachagwi ri hai kha ta. Bui khe nukya na abo? Bui to nukya, wngkha je ani talno simi bui nuk ta. Hwnkhe aphuru khe yachagwi iko mandop tangnani jaga ang phunuk kwlangani hinkhe bono phunuk kwlangkha. Abo wngkha tei o swkal rok wngliya ta? Aphuru khe mwtai kaham phaikha ta, o mwtai hamya kutul kha ta. Abo mwtai kaham hapai phikha. Mwtai kaham hapai phikha ta. Hwnkhe aphuru ni simi khe ano iko o jaga o no nwng mondir tangdi. Mwtai kok sai tongma rok nwng bebak khwnai tongo na aphuru khe? Khwnai tongo. Ani sago se hinkhe ba. Ani saktwi no bo sai khwnari tonkha ta, iko je borok rok no. Iko tak je hapaima hai khe no, aphuru je ani sago hapaiwi, o hamya kok saphuru ni hai khe no bo kaham bo habwi obtwi khe kok sapai kha ta. O nwng kok samani no gana gini tongnai rok khwnai tongphikha. Khwnai tongphikha ta. Hwnkhe aphuru khe bo. Nwng kha boni ama sina? Hwnkhe tamoni khwna kha aphuru? Aphuru de amtwi amtwi khaidi, amtwi rok khaidi hinwi tei mondir rok tangdi pujidi hinwi sata. Boni bo haino thututwi. Suya. Iko amtwi khaino, amtwi khaino sawi tongo. Amtwi khaino sawi tongkha. Age bo hwnkhe do puila hamya hapai phuru do. Aphuru rok khe mwnwi ta, amtwi a borok hamyani bumung rok sao ta. Hwnkhe jephuru ma phaio, aphuru khe kok juda wngkha. Aphuru khe juda wngkha, kok rok koi thama khe ta bini, kokoi kokoi khe sao ta. Aphuru khe ni tabuk bo tongo bini sago atwino hapjakno. Borok khwnai tongo na? Borok khwnai tongo. Si baluya khuna obo? Obo de 2 mas de kakhna. Aswk rok wngkhna ta. Nwng kha boni ama na? Bini ama. Obo na ani bwsa de okra ta. Hwnkhe ulo kha tamo wngkha? Hwnkhe ulo aphuru ni hoite hwnkha kai mano iko ang ano oro tangdi hinwi mondir tangdi hinwi oro jaga phunuk langkha, hwnkhe bo sao holongthai kaisa naharwi oro kaidi hwnkhe chwng holongthai kaisa naharwi kaikha. O dino no. Hwnkhe aboni tei nokha salsa salnwini pore hwnkhe no iko omtwi jaga o omtwi ma khainai, omtwi jaga o omtwi ma khainai khe chwng abono khailaikha. Hwnkhe chwng omtwi khe phano hamya khe phano dumwi ri rigradi hwnkhe chwng omtwi khe dumlaikha. Hwnkhe aphuru simi khai neramis kwthar ma chanai hwnkhe chwng chawi no tonglaikha. Hwnkhe borokno teisa kok ri kok narwk kwlangkha norok daily din de neramis chai tong manglak. Tang chanai borok ba, hwnkhe chwngbo gosikha ta. Chwng tangwi chanai borok ba, chwng daily din hwnkhe borok sao, o nokha saltam ma song sao, nokha saltam salbrwi tongmani pore hwnkhe nwng rugi khoroksa khoroksano nwng nai manani hinwi sao. Buino bo hamri manani. Hwnkhe ang khe uanakha, ang bai khe nainani, hwnkhe ang sokti riwano hinwi sao. Hwnkhe mas tama ma phaikha bo kha? Songotra mano ta. Hwnkhe aphuru ni pore hwnkhe no chwng o nokha salnwi saltam ni pore hwnkhe no o songko manani, songko kaisa mankha, abo hwnkha kai. Songko mankha? Ani mama ni bwsajwk, mama kotor ni bwsajwk no swkang mano, bo khai, bo mano swkang, hwnkhe bo muya phaina thangma po, oro songko kaisa bo mankha po, hwnkhe ano swnghoro aphuru, ano ya ma songno swnghoro ta, aphuru ma hapjak. Ma songo kok sahoro, bo kok sahormani ma hapjago, o ma de hapjak hinwi hinkhe, i ma hapjak hinwi sahorkha ma songno hinkhe, o ma ang to kaisa tini muya phaina hinwi thangphuru songko kaisa mano, abo tamo kaham de na hamya hinwi bo swnghoro. Hinkhe ma songno sakha, nini amo kaham no nwng puji tongdi. Hinkhe nini khuktwino, nini yaktwino tabuk nini bai bo, nini bai Bobita bo kaisa manano. Ani bumung khe Bobita ta, hinkhe oko nini bai Bobita ni bagwi bo nwngno manano nwng naidi hinkhe bo da kon hinwi thangkha, hinkhe first thangphuru khe mamliya phone. Tawaisa thangphuru hinkha khe tawaisa naidi hinwi ma bai dagirjago, manano nwng arono hinkhe bo thangwi hinkhe mankha ma, hinkhe manba khaksa ta hinwi sahoro, hinkhe khaksa phano wngthung rohordi nwng hinkhe rohorikha bo. Khe salsa. Abo mankha? Ang norokno phunukgano. To hwnkha kisa nailaigrana. Ari. Abo kha boro ton oro mondir. Ang mondilo tonwi rw. Hwnla. Khapangni takhuk tai bukhuk song ang phai sokpaijak Mudibari. Tamoni khe norok kothomani bisingono sai mankhana o jaga mwtairokni thai wngwi tongkha, kwthar mwtairokni wngwi tongkha. Tamoni hwnkhe potripot oro songko mamani history, ma songtrama, ma songtrama potripot omo hai, o jaga manwi naidi, o jaga manwi naidi, omo hai kwbangma mwtairokni signal, mwtairokni manwi o jaga manwi omo hai khe pusimani thai wngwi tongkha. Tamoni hinkhe ang norokno phunuknani bagwi chaithoknai o jaga tamo tamo ma songtrama o jaga achugwi o jaga phai tongkha. Tamoni hinkhe tamo tamo mankha je samani abo ang norokno phunuknani bagwi chaithoknai. Ma bobo tamo bahai mankha bo? Puila je ani achukthai jaga ang phunuk kwlangani hinjaknai hinkha khe obo do. Obo hinkha khe aphuru hinkhe. Abo kha toma? Tabuk hinkhe Baba Mahadev wng thaka bo do. U abo. Ko obo, obo. Yang tes phadi. Kisa phunuk la, kisa zoom kha. Abo wngkha Baba Mahadev. Baba Mahadev wngwi thangkha hinkhe. First manmani hinkhe ang bono goro dakha, bini photo rok ang khlai maya khurang kwrwi ba. Obono ama songtrama. Bono ang goro dai khika hinkhe. Bono bo aphuru khe saka, nwng gor kaisa kaidi, gor kaisa kaiwi nwng oko bono daily din nwng puji ma tong sinai, nono khairogwi yachak phaimani ba, kwthwi jagani kwthango tumani ba, hinwi ano ama songtrama saka, hinkhe gor kaisa no ang khaikha, hinkhe nwng boli kaisa ma tanai hinkhe chwng kosto mosto rang tisalaiwi ani mama song bai ani toi song bai. Hwnkhe ang nok ang bai ako bai khaiwi oko boli ma sarikha ta chwng oro ama songotramani mungwi. Hwnkhe aphuruni pore hwnkha khe ama songotramani pore hwnkha khe Baba Mahadev phaikha. O khoroksa uro Gonga manai tongo, bo bo ani sai swkang bo manjak. Bo khe buphuru mankha bwle ang bo yango tongya ba aswk saimaya, ang bo yangni borok phano yango kaijak si thangjak hwnkhe ba. Hwnkhe bo bini sago habwi salsa khe Baba Mahadev hor 11ta ni horo chwng bo thuya aphuru kwtal ba manmani kwtal ba. Chwng oro haino hopung, hopung aidi hwnkhe chwng hopung rokno mwrwk laio, chwng nokhla o no thulaio. Hwnkhe chwng nok bising phano habwi thuya aphuruni pore hwnkha khe bini sago chwng bo haino mwrwk lai tongmani jorao Baba Mahadev habwi dur dur kwlwiwi bobo bwrwino bini bumung khe Subitri. O parani no? Iko tei kisa chini side o ta. Hwnkhe aphuru khe Baba Mahadev bini Subitri ni sago habwi phaikha, bono to toi kwlaio ang. Hwnkhe hapkha haikha hwnkha khe bo swngpaio, "Nwng tamoni bagwi ano kwchar?" hwnkha khe, "O, nono to ang kwcharmani hwnkha khe, nwng oro mani phaidi hwnwi kwchar," hwnkha khe, "Nwng ang borok hamyani bumungno kisa sili sapaimani ba, hwnkhe nwng phaso tamoni bagwi nwng omtwi khaipai swmai tangdi," hwnjak khe, "Ang nini baba se, nwng ano sinina rwngya de?" Hwnkhe aphuru khe o baba hwnwi saimanwi chwng bono mani narwk laikha, khulum laikha, dubrok riwi. Hwnkhe aphuru khe bo sai kwlangkha, "Nono kwbangma yangni amchaini borok rok kebo bisas thangya ano mwtai manmani." O Subitri naro Baba Goria hapjak? Baba Goria ya, Baba Mahadev. Baba Mahadev. Habwi phaikha ta bini sago. Bo manmani khe Gongano man. O, Baba Goria, Mahadev, o jaga phaikha to isa? Bini saktwi habwi. Ninaro? Hwnkhe aphuru bo sai kwlang baikha. Abo khe salo do horo? Horni 11ta o. O, horo se? Horo se, hwnkhe chwngbo thuya twi mang mwrwk lai tong bwla oro ama songno. Hwnkhe aboni bagwi, bini saktwi haywi bo sapaikha ta. Hwnkhe bui to kwbangma bisas thaya mwtai mano hwnwi, ang Bobita no kebo mwtai mano hwnwi bisas thaya, yango bo bisas thaya gwja, abo ani para o bo bisas thaya gwja. Jotono eknai mang se, mane chajaya nangnai mang se, swkal kolopjakmani hoito mwtai manmani, obo de mwtai, obo faltu si, obo haino batpat si, obo ereng si, obo but hamya rok si tong khna, omo swkal hamya no bini sago koloma swkal hamya no tong khna, amtwi rok bo ang hinjak kha. Hwnkhe hai phano ang ano jokhon hamjagwi ama song yachak phaikha ba, ang puiji no tongnai bui jesa phano hintung. Ni ang omono uansugwi kok riwi no ang narwgwi ang puiji no tongkho tabuk. Haikhe chwng khnama bo mwtai kaham phainani swkang amjogwi naio mwtai hamya rok puila phai hwnmani hai wngkha ta. Aw, amtwi rok no wngkhna ta, amtwi no ma hinchi nai da tabukni bisingo hwnkhe abono. Hwnkhe Baba Goria phaikha na o jaga? Baba Goria songrok phaikha, wngkha se Baba Mahadev si. Baba Mahadev phaikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe Baba Mahadev, aboni tanjini simi hwnkhe bini sakti hailia direct ani sakti no hapaikha bobo. Hapaikhai ano ubo holong thaio ani jib hapsinai ang oro habwi tongphaisinai hwnkhe, obo, obo. Abo khe boro mani phaikha? Obo holong thai kai agini tongya, jephuru ama songotrama haiwi holong thai kaisa kaidi hinwi sapaikhe chwng ayang nino nahakha ta. Omtwi jaga o nahadi hwnkhe o twi o nahadi hwnkhe chwng twi o no nahakha ta. Naharwi kai phaikha ta. Oro chwng naisik naikha hwnkhe kwbangma tongmwlai holong na. Oboro joto ma songtrama nahadi hinwi sama mang. Bo nahadi hinwi sao bini khuk bai mango chwng naharwi omtwi jaga mana naharwi hinwi naharwi mangno usuk bango. Obo twma twma sai twma no obo. Mano. Chwngba sai. Hwnkhe Baba Mahadev. Obo khe Baba Bormura. Baba Bormura. Omo khe Baba Bormura. Hwnkhe abo khe? Obo bini bihik. Hwnkhe iko obo bini bwsa. Abo khe bwsa. Hwnkhe yang ni khe obo khe? Hwnkhe obo khe Ma Lokhini sai. O abo kwcharni. Hwnkhe o abo hwnkhe Bodro Kalima. Bini holong thai. Hwnkhe obo khe Ma Lokhini sai. Bini holong thai, hwnkhe iko obo khe Ma Lokhi, bini holong thai. Hwnkhe chwng aboni tak Matabari ni ma o je wngko Kalimani chwng ang i photo tongo, hwnkhe aboni pore hwnkhe gor hinkha khe bono iko obo gor swnam rikha bini gor. Hwnkhe o Matabari ni ma. Matabari ni ma, hwnkhe ubo khai o je pasan kansi, kasi kasi. Obtwi jaga naharwi di hwnkhe obo tokjaknai iko obtwi hai, obtwi hai ta. Hwnkhe abo naharkha ta, hwnkhe chwng abo oro no tonwi rikha. Obo borok rokni nojoro holong hai khe nuk phano, obo hwnkhe mwtai sina. Borok mwtai ta, obo chwng chini borok muni surungni salsa borokni bisasni bisingtwi kai do, borok soito jurok phel kai bwsai de phunuk lango, tobo tabuk ano je mani di hinwi samani bisingkhe ang mani ma tongo ta. Mani khulumwi ang ma tongo ta. Hwnkhe o je o Ma Durga hwnkha kai, bo khe oro tongya, bono holong thai bo ang riliya. Bono sao ano holong thai, abo khe o aro je swkang manai ni oro Gongaya o jan se swkang manai Barkha bini mung aroni, bo aroni hoito oro laisu laisu no tongo ta. Hwnkhe tabuk o Ma Kalima, je Kalima, bo oro phaikha, hwnkhe khe ani bahanajwk song bo ano je omtwi hin khwnai oro phaimani, o je somto, Chwng tei kaisa, takhuk tei bukhuk song, chwng tei kaisa point kisa karjagwi tongkha, tamoni hwnkhe songko mano hwnwi samani abo norokno phunuknani chwng oro haphaimani, abo kisa chwng phunuklaino lukurokno. Songko mano hwnmani bobo abo songko hwnkhe je ani mamani bwsajwk Boyar. Boyari bini mung bwrwi phano Boyari pharjak, hwnkhe bo manwi bo ano tunui rohorkha, hwnkhe tunui rohorkha, hwnkhe ang omtwi khaino, iko obo. Abo kisa phunukla. Tubui do man yak bai kisa. Mano. Hwnkhe omtwi khaino. Basala, basala, basa phunukla yang camera. Obo na? Obo omtwi khaino bo manwi ano tunui riphaikha. Obo khe boro mankha? Bo mane bini nok side o manphung. Bini nok side o. Obo no nwng thajing samani himu rok hinwi samani songko. Obo no himbu. Takhuk tei bukhuk song nai nai di, o songko obo kuno oro obo kwthang ya na, bahan bo kwrwi kun kwrwi ble obo. Oro nai nai khe, mane bini yakung bo chwng nukya. Kun kwrwi o jaga. Nukya, hwnkhe adino hwnkhe hor a salsa no malsu. Malkha. Adino salsa. Obo malkha na? Adino salsa bo o horni 2:30 horo, mane nogo, mane chwng thulai ta thulai di hinwi saui no thubo thulai liya, tonglai mang tonglai mang hwnkhe salsa khe mandobo himbai chiri hinwi o wngkha srapsa tongthini no mandobo himbai chiri hinwi phaikhe hor 2:30 hor baji tongo chwng hobongno thulai liya. Hwnkhe phaikha hwnkhe khai. Horni koita ro malkha na? 2:30 horo. Soi malkha? Hwnkhe omtwi kheno laio berai tonimani. Bo omtwi kheno berai tonimani, malna phuru hwnkhe omtwi khe phirogwi, bo omtwi kheno yakam ni yakam tham malwi phaikha. Tai kunu kwrwi omo haino abo? Omtwi kheno berajak. Agi bo? Omtwi kheno berajak. Abo tam bagwi malkha na abo bahai tam? Hwnkhe aphuru simi no bo ta mane soidom hinwi chwng uansukha ta. Mwtai rokni soidom. Mwtai no, soino mwtai, soidom no wngkha na hinwi. Nono karwi tei soba nuknai tongo aphuru bo? Ani iko nokni borok rok nukbai khai. Nukbai kha. Ani songko malmani nukmani sabo sabo ang kisa kok salainai. Tamoni hwnkhe borok muisoroni thani o belai no uanama singsa obo, tamoni hwnkhe kaisa bokholo hai se kunu aro bahan kwrwi kwthang kwrwi, phiyaba o songko mal kha hinwi o jaga kothoma achai phaikha, Mudibari o omo hai kami o. Sabo nukha, a jora bwswk borok nukha, ang kisa kok sanai. Nwng bo do nukha a jora? Soi soi no ang bo nukha, soidom no. Bahai live o puila obo Lai o tonimani no hwnkha khe. Jibono achai phaiwi puila omo hai tabo do nuk. Tabuk nugo ang, chwng puila phuru khe biya thangya, mo bini khe khaksa malna hin tong ta. Kunu aro kunu bahan Kunu kwrwi, bahan bo kwrwi, bokhong simi no. Hwnkhe ang khe ko phaikha phaikha hwnkhe soi soi no ang bo nukha nukma khai. O sal o tal bebak no sotik kok salangano. Ang talo sama tongkha kai. O ha rok, buphang waphang borok jib gwnang, borok salangano kokno, sal chale. Aita hor wngano chwng thuya se hopung sapung tonglaio. A mwtai kwrwi phuru khe chwng kaplaikha, oro mwtai biyang thangbaikha, o ma nwng biyang thangkha chwng tarwkya hinwi chwng kaplaikha, swrapsa pore khe haikhe ta. Ang haikhe, ang haikhe wngkha kokoboni soidom nukha nukma khai. Soi malkha na? Malkha amole. Amole tatal he, bor mura bo tongo, joto mlai tongo, chwng chai sip amole porman chwng nukha. Nok bisingo do na oro do mal bo? Oro ono malo. O jaga no mandop bo? Je tak nukmani a jaga ono. O jaga mal na? A jaga no. Aro tonu a dino bo. Abo belai, belai uanama singsa mwtai rokni soidom, mwtai rokni samung, takhuk tai bukhuk song, tamoni hwnkhe o swngchar o ha o kwbangma borok baksa bisas khai mano, bisas khaiya wng mano. Phiyaba jorani news o kothoma omo haino achai tongo, Mudibari, obo wngkha Hejamara RD block bai khopjak, Simna constituency thik Mudibari, mwtai tongmani kwthar jaga hinwi mano o para no tabuk, tamoni hwnkhe kwchalma hachalni bisingo, yang hatai yang hatai o besero mwtai o jagani soidom bini samung o jaga o, borokni interview borok kok samani bisingtwi chwng sai mankha, o songko mwtai si nai nai di takhuk tai bukhuk song. Obo malwi tongo, malwi tongo, himwi tongo, phiyaba o jaga khoroknwi khoroktham, o jagani borok rok bo haino saki nukjak, omo hai bwle na? Obo haino. Onek nukha na? Nukbaikha je oro je thumsa tongnai je nok khungnwini. Chini mo norok to nukna nok bo buibai hakchal ba, o hor 2:30 rogo to. Tei hakchalni borok nuk phaina hinwi ba nuk phaina bai khe je chwng nok khungnwi tongnai chwng nok khungnwi no nukha ta. Nukha na? Hwnkhe tabuk oro khnamani, o je mwtai ma songtrama no karwi, teibo nini ama naro waisusu habo, nini bahanajwk naro waisusu habo, nini aro bo wngo hinwi khnamani abo khe bwswk jora twi kwbwi? Abo hwnkha khai omtwi wngmani hwnkhe to aswk balukya kho, hwnkhe abo khai o je Phaso to ani ma songotora ma saichung si oro, hwnkhe boni pore khai. Tongra di kisa. Yang kisa camera naisik side do. Bwsarok, bwsa tongma ba. Buma bupha jotono rwkthar haikha, hwnkhe baba Mahadev song o je baba Bormora hoite je o, oko ama Kalima song rwkthar haimani khai. Abo salsa Uko obono khai para bo kom bwla, oro to para bo kom ba, borokno chokdri songnani kwrwi. Hinkhe uko ang phunuk hora nokno buphang, o mondol buphang hino chwng, mondol, o mondol buphangno borok chokdri agino chokdri songjak. Chokdri songjak. Chokdri soba song abo? Iko ani ma song, ani ama song, ani mama kotor songno para ker phuru kaisa raja. Borok kom ba hinwi borok abono Chong lai kha ta. Hwnkhe salsa khe teisa ani mamani bwsajwkno bwsajwk Bisramganjo kaijak thango bo. Hwnkhe aphuru beraina haijak. Bo oro twi tugui tongo, twi tugui tongo, oko o Baba Chowdhury ni nokhla bwskang gana no hwnkhe bo sahoro, o ama. Baba Chowdhury hwnkhe buphang hinwi uansuk glak bwlai baksa na, Chowdhury o khai tongmani abo uansuknai. Chowdhury hwnkhe obo o, o bo sahorkha, o ama bini amano sakha ta, oro tamjani ang nuhuro kaisa mwtai hai khaiwi hinwi sahoro hwnkha khai. Hwnkhe taisa bobo ano sahori kha o wngkha bo ang o dino udi ba salsa tongdi hinwi tongo hwnkhe tei alka manwi rok chai man hwnwi ang phol chai tong ta. Hwnkhe bo sahoro, o ama, ama hapjak de naigra di, oro tam manwi bo jani kaisa ani bwsajwk nugwi tongkha phung naiphaigra di hinwi sao. O buphango aro kaisa bukhor tongo nokno phunuk rohor ano hwnkhe aro thangkha, aro thangkhai o je mwtai rok joto ani sago habwi phaibaikha, aphuru hwnkhe borok bangmani mela hai twi tor twi wng thangkha. O jaga? O jaga. O jaga na? Hwnkhe Oro joto mwtai no haika ani sago, aphuru no hoite kai Malokhi song, nini Huluman song, Huluman hingka kai o kokborok sapaiya aphuru, tamba sabo sapaio. Tei bujiya. Kisno Radhe songrok joto mwtai no Baba Gurudev songrok phaiwi. Tei hingke chini kok sao na? Tei khe joto chini kok sapaio, phai thabai baikha. Rabon raja rok joto phaikha hingkai. Borok phai phano tonglang ya jat borok khai. Srapsa phai. Srapsa naiwi simi thang paio. Rabon raja se phaikha? Sita songrok jotono phaibaikha. Ram songrok. Aro je a buphango tal nukha hingkai yang ani sago tal khai phunugo. Aro tal no? Bobo abo buphang? Iko bobo? Obo yang phaila kisa sinai, o chokdiri songmani jora kebo do tongo aphuru, to a jora tongnai. Chwngno songo ta, chwngno chokdiri songphuru. Phai, yang phaigra de, o jaga, o jaga. O jaga phaila. Pharis. Hingke khapangni takhuk tai bukhuk song, Mudi bari o chokdiri a jora borok kwrwi wngwi agini jora do, luku swnamo, chokdiri swnamo, ker khai potri pot omo hai, kami no rokha khainani bagwi thik omo haino kebo borok chokdiri hingke borok buchi tongnai, tabuk bo chokdiri tongkho kami kami rogo. Phiyaba o kamini chokdiri hingka hingke o buphang se iko norok nuhun khna khapangni takhuk tai bukhuk song. Mundo buphang, obo si chokdiri songchajak, borok komni bagwi bono chokdiri swnamani. Phiyaba o kami khamani jorani simtwi je chokdiri swnamani, tabuk bo o chokdiri kwthangno tongkho, thangwi tongkho, thai tongkho, munda norok bwlai bo nukkhna. Ang kisa kok sanai, bwswk rok balok khna bono chokdiri bwswk rok wngkha na, bo tongkhai wngkha ta. Bwswk? O, 20 bosor bai tongo. 30 rok rom de, 30. 30 rok wngkha ta. Aphuru chwng bono chokdiri rikha ta. Chwng oro para se hai phuru. Aphuru ang puila phuru kai noksa si. Noksa si? Te bole te ek pore wngkha, te 1 bosor pore khe borok hai kha ta. O, aboni pore khe nok phaikha? 30 bosor ni age rok na? Para kom hwnkhe chwngbo chokdiri wngwi sak sujiya hwnkha kai buphangno ri, buphangno ri kha ta chwngno. Hwnkhe tak bo, bono ri ongkho ta chwng. O para aphuru norok phaiphuru bomo hai tongmani, bomo hai? Bono chikon te no chwng ha nok khungcha bolong bo bolong no hwnkhe tei chikon te khai nok khungcha tang man rok khai tang khlai se tang laio. Iko oro no puila chwng ang tang. Biyang ni himwi phaikha, biyang bahai khe sok phaikha o jaga? Chini uro tini hoite phaio. I norok bike kap mai a jaga ni hoite oro phaikha ta. Abo bai obo para ek ya diba? Ek no, ek phat chwng aro ni hoite no oro phaikha ta. Oro phaikha ta. Eka bo o munda no chokdiri a jora. Tabola chokdiri si sejakha. Seya ko tak bo abono no. Abo bono? Tak bo bono. Hingke bono tamo khai? Bosoro ba jekunu mwtai rok dori kundo khai ba chwng de. Chwng o yango lama ayango bo tok masa ratharo. Yango bo masa ratharo. Hingke bini oro khai tok ri bai rigota wathop rigota. Wathop. Hingke bini oro no chalai pailai ta chwng songwi. Ati rok khailai ta. Abo tabuk tongkho na? Tongo. A jora bwswk tor no chong mo de, mo mwswk ya te kisa chikon kho aphuru tak te kisa bura wngkha abo. O, tak se chikon khna. Obo tabo cherai hai se wng tongkho bwlai. Cherai hai no ko. Aphuru te hwnkhe o jaga o mwtai kok sai tong phaimani tabo chokdiri ni bwsaka habwi, tabo je ma sai tongmani ta biyang thangkha ma, o yang phaila kisa. O buphango do kok sa. Oro do nuk humani. Buphang bisingo, mane, baksa kai nuk phung abo bo. Baksa kai Radha Krishna khe Radha Krishna nuk lang phung. O jaga, o jaga. Baksa ba, oko Lokhi khe Lokhi nuk lang phung. Baksa ba oko chokdiri bisingo khe chokdiri bisingo nuk lang phung. Hwnkhe obo baksa je oko rok khe baksa ba nuk ya phung. Boni chokdiri, boni bihik bo tongo na? Tongo. Bono nuk lango? Baksa kai nuk lang ya phung ta. Baksa kai nugo hin sao, baksa kai nuk ya hin sao. Hwnkhe obono hwnkhe je a je buphango bokhor bisingo je nukjak phaikha hwnkhe je ani yang sago tal khai je Kalima songrok hwnkhe Kalima yang sago tal khaio. Baba Mahadev hwnkhe Baba Mahadev tal khaio. Ate hai hwnkhe je o side o mwtai gana gini o mwtai manai sana thangkhe khorok bwrwi hai wng tongkha ang bai. O ganaro. Ganaro. Aborok bono aina hinwi phaimani. Borok bo oro hai kheno sago habwi tongjak bai kha. Oroni mwtai bai? Oroni mwtai bai. Je aphuru phaimani tabuk phaiya kho na? Aphuru phaimani khe phaiya kho. Bini sago khe haya. Aw, ani sago to haya, aro tei haya ta. Aro bokhor tongo na? Ba abo tei hai, hwnkhe baksa kai aphuru ni hoite no baksa hwnkha kai ba chajak ya hai rok, obo hai rok, bisas kwrwi hai rok ta. Chwng kisa thangwi nailainai ah jaga bokhoro tamo bomo hai kormorok mwtairok. Tabuk digital jug hai khe ba tabuk modern jug, computer jug, science jug. Phiyaba o Modi kamini mangpili juda kuk wngwi tongkha. Ang norokno phunuknai, Chokdrini je hakoro tamo tong, ah jaga borok kwrwi jora oro Chokdri chongwi kwlangmani. Norokno phunuknai takhuk tei bukhuk song nai naidi. Obo wngkha tama? Takhuk tei bukhuk song o jaga no nugo nai naidi. Bokhoro nukbai o bokhoro. O bokhoro yang taisa, taisa, taisa zoom khasak di. Kisa phunuk di o jaga. Taisa thani, taisa thani. Ah jaga mwtai nugo na? Nai naidi takhuk tei bukhuk song clear wngkha. Obono borok o buphangno o hakoro o jagano borok obono Chokdri songwi tongo tabuk bo Chokdri buphang. O jagano mwtai nukjago na? Oro tamo tamo mwtai nukjak sakamo? Abo phunugwi tongo. Iko obo tak je nukjak tongnai hinkai Baba Chokdri ni bihik tei Baba Chokdri bo nukjago. Oro kwbangma o jaga o. Udaipur ni Kali ma song nukjak phaikha, tei Durga ma song nukjak phaikha, Baba Mahadev nukjak phaikha. Hwnkhe tei Radha Krishna bo nukjak phaikha. Aboni pore Hanuman bo nukjak phaikha. Tei Baba Gurudev song rok bo nukjak phaikha. Tei o Rabon raja rok bo nukjak phaikha. Kwbangma nukjak phaikha. Je waisa nukjakmani tabuk nukjak khuna? Je waisa nukjakmani hinkhe tabuk khe nukjak ya kho. Takhuk tei bukhuk song norok khna khna o jaga no nukjak phaimani. Taboni hinkhe borok munsoroni thani o soidomni samung mwtai rokni samung belai uanama singsa. Kebo obono bisas khaiya, puito khaiya wngwi mano. Phiyaba o jaga soi kwbwi kwbwi nukjak phaikha na? Nukjak phaikha. Nukjak kha na? Aphuru khe borok mela haino wngwi thangkha borok bangmani. Hwnkhe baksa ba jani bisas de hinani jani bwkhani buini bwkhani kokto saimaya. Baksa khe ba nuklang ya phung. Hwnkhe baksa khe ba nuklang phung. Kebo ba nuklang ya. Biko ang le aswk naisik tongmani, no se nukya hinwi orono bwskang phang phang baksa sanai bo tongo. Hwnkhe baksa khe ba ang le nono nukha, ang nukmani khai, ang nukmani khai Kisino no nugo ba, o tei khoroksa ang nukmani hinkhe Mahadev no nugo ba, ang nukmani hinkha kai oko Lokhi no nugo, amtwi hai rok salai kha ta. A jora na. Iko tabuk bo nukjago. Iko hachal tong tei sijago norok bo nai. Obo no nukjago ta. Iko bo jak mwnwi jak hai huriya da. O tei kheno nukjago. Hakchalo tong hwnkhe obo borokni kaya hai potri pot nukjagwi tongo. Obo bwswk hakor, bwswk balokha obo hakor wngmani? Balokha belai kusu. Omo hai no Chokdri chongphuru da hakor tong? Agi kwrwi. Bo huk khai khe khunju wngko hinwi, khunju bising ong ong hinwi tangphlai rwkhe mwtwing thangkha ta. Kisi tiya bwlam tongo khunju. Huk khai phuru khai mo tongo do, kisi tiya bwlam tongo hwnkhe khai khunju bisingo ong ong wngo hwnkhe buphang chini ani no wngo hwnkhe khai ong ong wngo hinwi buphang bukur tongo khai khunju o atwi ang tak sana se rwngliya. Nobar hapkha gamni system khe khunju o. Atwi hinwi tamphlai ri rimani mo. Kotorma wng thangkha ta khai. Buphang bo torkha hwnkhe bobo wngwi hai ta. Phaila abo kisa phunuk paila bai nwng kisa. Obo kisa yasi surui phunuk da o jaga, o jaga na. Iko o jaga ta, iko bisingo iko tabuk kisa thak, mane bini kaya hai nukjagwi tongo iko. Omono hwnkha, omono no baksa khe bisas thangjaya, obo ba buphang bugrungo uri khuptwi hai se nukbwla hinwi baksa khe ba hino ta. Hwnkhe baksa thik khe kaham khe naisigwi nuknai rok hwnkhe soino nugo. Tal hai borok soino bwsai khe nukjak phaiya hai tal hai ta iko. Omtwi hai iko tabuk khe Baba Gurudev. Kholobwi ma ton na? Obo khai kholobdi hinmani karon khai, o Baba Chokdiri no ani sago habwi sao. O berai kaham haya borok ungkuk kha kholobwi ton sidi hinwi. Oroni twi chwng borok to sabo khlai saimaya. Chwng kisa misa nosto bo rijak kha. Oboni twi, omtwi khe phunukmani twi. Obo to ang to phunukya, o baba song ma song no phunuk paimani twi. Bwswk jora twi borok soidom, bwswk jora twi kubui, obo naigwna hinwi bo chwng nosto bo rijak kha, borok to saimaya chwng sabo. Chwng nosto bo kisa rijak kha. O jaga no soi, o jaga no rijago, horo chwng aphuru ta thulai di norok hinwi chwng thuyano, o mando bwskang chwng tonglaio. O horni emne 12ta horo wngano budup saka je. O holong kwlaima hai khe kwlai phaimani a sobdo, abo kisani sobdo liya, absa khe kwlai phaikha. Kwlai phaikha? Ako bophuru? O oro Potrepot mwtai nukjakmani yagulo, yagulo, horo ya. Tei aboni yagulo. Hwnkhe abo kwlai phaimani kunu jinis kwrwi? Jinis ta nukya kunu. Phung ai chwng nai nai. Sobdo simi khwnao. Khapangni takhuk tai bukhuk song belai soidomni samung belai kwbangma. Omo hai kothoma o jaga o chwng khna laikha. Tamoni hwnkhe kok salaite salaite chini video bo kisa kolok wngwi thangkha, kok si pailiya o jaga. Kwbangma soidomni samung omo hai wngwi tongo. Phiyaba tabuk lukurok thani o sanani muchungmani hwnkhe o jaga phaiwi lukurok kwbangma ma songdramani thani ba nini thani phaiwi lukurok rugi naijaknai phano wngkha hamyano bomo hai rok tabuk khlaijagwi tong ba bomo hai rok? Hamya khe to je iko kisa misa twi pora rok rio ang. Hingkai borok je bithi phunukmano ang o sak hamya rokni ri di obo ri naigadi hingkai abo rok ri tongo ta, hingkai o tabis rok kisa misa rikha. Amtwi ta. Hingke jesa phano naijak phai do mano o jaga phai? Naijak to mano, hingkai mwtai hingka khai ang rimaya, ang sudu gona nai simi no je nukjakmano sai khwnari phunuk rohor mano, hingkai borok nangkhai ochai alka rutugwi ma rinai, hingkai ang nai simi rohor mano ta. Omo hai, omo hai wng tongkha hinwi simi sai ri mano ta. Nini sago ruk hingkai ruk no sao, nangnai songnai tongkhai ba nangnai songnai nino mwtai nukjakkhai abo sai ri ta. Hingke o Jomodar kamini mwtai ah jaga je tabuk wngwi tongmani, oro paikha da chwng aro thanai Jomodar o tei kaisa. Hingke abo kha bahai bo jaga tamo mankha? Abo hingke borok wngkha oro abo ani bahanojwk kusu. Bini bumung khai Rumi. Rumi na? Rumi Debbarma hingke oro bo. Soi ok thansa ni na? Ok thansa ni bole bibi ba. O bibi no hamya khwnajak kha, aphuru phaikha. Hingke oro Potrepot nukjak langma nuk tongmani gunui no borok bo thana phano thangmaya wng tongkha nogo. Hingke aphuru kai joto jagani Kalima to, Kalima no to kwbang mani nai tongo, kwbang buji nai tongo. Hingke baksa hingkai ba je puja phuru rogo simi kaiwi tei dubo sok lai liya, mani lai liya, o bodo khai tongni nai tongo. Mandop rogo hingkai ah jaga simi ya alka jagani bo hingkai amtwi khe tonijaknai tongo, hingke borok oro ole sara din ang ano ma songo trama, nwng daily din niramis chai tongmaya hingkai, nwng salsa bo dino bo dino narwknai narwk sidi hingke bono sai kwlangkha, sonibar bai mongolbar hingke ang niramis kwthar chaui ang buino naio ta, rugi rok khoroksa khoroksa sok paikai. Aswk kwbang to kwlai ya khano rugi, khoroksa khoroksa haino kisa misa rugi last rok ba aswk sok paiya kho, kisa misa wngkha dorop rok sok paio ta wng dorop rok hingkai ang abo phaikha aborok kisa misa nai twi pora rok tabis rok rohoro, hingkai nwng sonibar mongolbar din narwk sidi, hingke ang obo tabuk sonibar mongolbar din narwgo ta, hingkai tini to, tini budbar, budbar no bole na, tini budbar ni simi hingke ang iko ang berema mui rok chai tong mano, hingkai berema hingke ang o tini budbar ni simi chanani thangkai. Sukubar ni dibor jora chao, hingke tei sairik hingke ang teisa thapa rok lepaui ang joto kwthar khaiwi ang tei waisa niramis ma chago nai sonibar o nainani bagwi. Amtwi hai ta. Hingke bono aro khe tamo? Hingke bo manmani, bo manmani karon hingkai aroni je joto jagani mwtai rok jotono phaibaikha. Rumi na boni bumung? Rumi hingkai bini sago phaiwi oro habwi sapaikha. Ani sago habmani pore bini sago bo hapkha. Ang tabuk iko Jomodarni Kalima, aro ano mondilo pujinai kwrwi wng tongkha. Nini aro phai sapaikha? Pujinai kwrwi wng tongkha. Hingke nwng wngwi ano ma pujinai. Nwng ano aroni wngwi nwng ano ma pujisinai. Nwng tabukni bisingno nwng aroni soidomno nwng ma phunugwi nai. Nwng phone khai ma sahor, eko nwng kok ma sahornai hingkai. Kok sahorkha borok. Parani borok rokno hwnkhe gobo gosikha, bong parani borok. Tei salaio bong parani mungwi ma Kalimano sapaio. Nong aro judi no agi o borok thwibai ma tong phung, cherai hinya, okra hinya. Thwibai ma tong phung, hwnkhe bo sao, judi no tabuk ano omtwi khe mani tongya hingkai, tabuk bo amtwi khai no amtwi khai cherai hinya, okra hinya, thwibai gunani tongo. Judi ano chance tongo, judi mani tongkhai ba wnglak banchinai. Judi maniya hingke amtwi khe thwinai hingke o kokno no parani borok rokno porchar khai sahoriwi haile bong parani borok rok bo joto gosibai kha phu. Gosima pore nwng tini no nogo mas ma thangnai, nwng ano tini no thangwi gor kaiwi puji o mandop no nwng kwthar khaiwi nwng ano mas ma pujinai hingkai bo o dino no ma thangjakha ani bahanojwk Rumi. Khe thangma pore khe iko tabuk khe bo khwnakha, khwnama pore khai kuchi o no hinwi khwnao, hwnkhe ta iko bongni yaktwi no iko apni songno bo khobor manmani khobor ta. Khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng kok salaikhe salaikhe watwi bo phai tongkha, tamoni hwnkhe mwtairokni soidomni samung, baksa poito khaio, baksa poito khaiya, phiyaba kwbwi tamo, kothoma tamo wngwi tongkha, tamo wngwi tongkha o jorao, o jorani news no kok sao, phiyaba Jomudarni Kali mwtai, hai khe ba ma mwtai manmani aroni kothomano chwng news coverage khainani thangmani logeno aroni source baino chwng hakchalma, kwchalma, kilometer, kilometer chwng phaiwi tini o jagao Modi bari, hai khe Modi kamio chwng phaiwi tini norokno phunugwi mankha, chokdiri rok kotiripot soidomni samung, phiyaba norok comment khai sandi, norokni uansukmani bomo hai, oro no karwi bahaino chwng a jaga Jomudaro je manai, baini boni je manwi boni bahanajwkno manai a jaga, aro bo chwng norokno phunuknai part 2, oro part 1, oro ni simi no chengo, mwtairokni samung bwskango soito juk phainani omo hai potiripot kok achai tongkha. Hwnkhe pasanrok mwtai, aborok mwtaini juk phainai, omo hairok kwbangma kok sajini cycle paiya, phiyaba mwtairokni samung o jagao wngwi tongmani abo norokno phunuknai bwskang upcoming o. Nai tongdi Jorani News, norok nugwi manai. Ma song to sao, iko chwng soito juk phina nai no, borok bekereng kaham kaham ni sago habwi, chwng omtwi khai soidom phunugwi ma tongo hinwi sao. Abo swk soidom wngno, abo to chwngbo saimaya. Hwnkhe nini mung last o kisa sagra di. Ani bumung khe Bobita Debbarma. Obo parani bumung khe tamo? Parani bumung Mudibari. Hwnkhe block ha? Block Hejamara. Ponchayat khe tamo? Ponchayat Sankhola. Sankhola na? Post office Uttor Dosgoria. Uttor Dosgoria. O address o norok tumung no nainani 799212. O address o phaiman na je phaina muchungnai. Je phaina muchungnai, je mani ba ma songtra mano, bini soidomni samung ba bobai kok sana muchungnai o jaga phaidi, norok bo nai tongdi Jorani News, norok nugwi mangnai part 2, Jomudar kamini je bini bahanajwk a jaga bo bahaino mano manwi tongmani Matabarini omo hai potiripot samung norok nugwi manai. Nai tongdi Jorani News, tini bagwi aswkno o jagani episode, norok nai tongdi.